Cuid mar sin. Sa dearú bhí Gaeltacht, bhí ga Gaeltacht bunaithe, Gaeltacht na Fuisiga agus Eoghan eile a bhí na Gaeltacht, bhí dearú an tréise grúna Blocanna-H. Bhí roch na éag chaisú ina ólan. Agus is na daoine chuid maid in na hainamach a lútein ins na ceartláin an sin, the daoine a bhíh scríomh leis an conrú ag irí codú agus ag irí teagheart. Tá sogam ó maithe gur rómaid ag scríomh iad agra Gaeilge. Bhí codú acu a thug codú agus bhí codú a ric míle uine bhí tiltte sin. But sin ráite, amar bhí gur scríomh meid go dtí an conrú formuid freigra arás. Agus tá an córáigras in sa cartán. Agus is fú just a bheith breanú air. Tá is tóga go bhfuil beidir trí boscaiú teagla sin, na go méid. Land the stuff, agus ní léhi tú in íon lá bhain. Caiith me sé cear lá in sin. Céigeú an taide críoch na helmsa bhí na fisha, just a bheith gorca steachta. Tá land an scíal seo a raibh ina dhé an tréifse gurú me sé páirteachn sa roid. A cóg sé siar mé go dtí an tréifse nuair a bhí mé ag fólam Gaeilge ag an tús ins na Blocanna-H, agus na constaí a choú as ar cuar. Agus an brúdú agus a rinú Christní a bhí ag irí Gaeilge ólam, nó Gaeilge a hagas. Agus tá rud gramar faoi na Brits, dearann sé seo a bhnaí, tá an man sin faoi an céad cuartha de mira is buneann tú an rud céarna a rís agus a rís siúil a torú de friúla teachtas. Agus ag dul siar go dtí Frongach in 1960, thug siad na timirí conair na Gaeilge amach as Frongach. Agus chuir siad fithe hachta acu, achtar den is fithe. Agus seachtar ó prisún eile, 1960, agus thug siad iad go dtí Reading Deal. In scíhan beag a bhí mar áthraán agus in bhí trocha Cuid célín ón. Agus leis na rangana agus an Gaeilge a bhrisú a Frongach, chuir siad na Gaeil is mó sa tír le chéile in Reading. Agus cad a rin siad, bhunaí siad Gaeltacht in sa scíhan. Agus sin 1960. So, rin siad an lud céarna orthainge, agus bhóg siad na Múinteoirí, bhóg siad Bobby Sands agus Sienna Walsh agus daoine a bhí Gaeilge ar Gaeilge acu ó na Casna, bhóg siad iad suas go dtí Bloc a bhí abhaid ón Cuid eile aginge, cad a rin na daoine a bhí faice, hasí siad cap siad Múinteoirí nua, Langan an Foghlaim agus an teagas agus an shragailt a raibh Ireland meid. Níl me gra grú an Gaeilge, forfa, ní ro. Bhí sé gramar, níos mú na forfa. Ach a gran céarna an suhantas a caithin dana mar meise, agus glór daoine eile, mar a díalgóirí, nó dana éigean a dó an Gaeilge in sa díaltacht. Beidir gur caiitar sin ó an go ham mar masla orthainge, marall ar an foireacht éagsúil atá aigeange ar chorfócail agus ar chor lítí gramadaí agus a léad sin. Ach bíag sin ráite is suhantas brod den na daoine acu fríd, agus níl mé rá sin mar muamh nó mór réach níl mar sin, sin mar a bhí, agus seas muid an fád agus brenmaid a méid a bhí iartha go mórálta orthainge fuair marú sé iartha ag chindraam eile. Dír mé ar sa beidir pí a cruúthe a scríbh agus a cric nó mé seo agus íon mé ar mai níteach eblin so just náicúmar fóil nó mé. Agus is Dan atá so tá Dan seo spráice ar a ggóráis go dtí ceartán agus a bheith marc ar an tréise grú me sé ag fóin Gaeilge. So Bart the Breher. So suimiid ag an tús a bhálta, le bon structar tradition de ranga, leis an hen brithir déag neamh réalta a osclói ruad an teanga. Neamh réalta? Bhfuil na cína lá mar sin réalta? Tá siad, go réalta le gá lína cefadúirí, agus fear lomnach ar an urlar mar flescín adarthú.
Iad Gleston, the Butishi, Pluggy, Smackdory, the Horde was real, Amnu. Real. Kale, Lahan, Lahan. Colahan, the Bardak and Gata, a Gulu Dorsha, Rehan Lay. Kokil, the Skihan Gruma, Eta. I was in Múinteoirí, I was in Nadalti Ray. Hip hip hooray. Shan Ray. Ray. Assam, Acid, Ass. Like she scrad Pinwar Ass. Ugum. Need feck. Ugum. Na ugat. Orm. Ort. Corot and Culi Corpak Jas. Na glad say. Ni hay. Ni lum. Lum nucht. Fernucht. The Honik Mehu. Akamwaka. Or hula. Or urge. Or urge to fuckler being a leh. Nor hacking to and contured. Or antu at the Oscu Slan Shave. Shavu, Uru, Rainier, Earbear. Mir in a changa. Mr. Changa Venu. Eg Múinteoirí gan Kalk. Gan Lower. The Dalti Rangana Gaffa. Eg Fulham Kekna. The Glan Viour. Glan, Salak, Cock, Salak, Glan. Spas the Glan. Fag in a Bali. I was cross patrioting and uses Marfian. An answer Kaitsa. A chapped Marmakali. An answer Aishnak Gan Jerry. Milan. Lanarai, Urdu, and Mo Urdi Hop. Ordi Hanua. Dridge. Dridgigi. Julti. Brish. Brui. Tarring. Shas. Screeve. Tridge. Tridgigi. Kivney. Curty. Fulling. Fullinch, Kriha Oga Agrui. Cray. Japper. Grana. Agoni Grana. Kroga. Kalma. Ledger. Breher August Bart. Galta. Gilish. Gulta. Chomata. Ugnak. Aglak. Cart. Karta Kimi Cookie. Karta Changa. Latrong Changa. Changa Dukish. Mahar Hanga. Changa Village. Chirgan Changa. Lurimish. A Comradi Ha. And Changa. Nahabramish, Janamish. Changa. A Dasa Bluish. Changa. A Hassan Flood. Changa. A Vimar Guish. Changa. Mark Corhub Roach. Birmingham Agatha.